madoda amakhulu, zishingisane zemimoya zikhetshekhetshe. Dr. Lelo, #mabaphile abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Kanyiso ke madoda yabantu, bendivakashele eMthatha. Kanyiso yabantu lena, ayomali yomlingo, yinkanyiso yabantu. Ndiyabulela kubantu baseMthatha, ndiyabulela kubantu baseMthatha ukundithemba. Ndiyabulela kakhulu kubantu baseMthatha ukuthi bandithembe ngemixubi endiyenzayo. Ndiyabulela kakhulu, yinkanyiso lena yabantu baseMthatha. Xa bendivizithele eMthatha ndithatha i-tour ndizokhangela abantu balapha, abantu abaxakekile abadinga uncedo kwizinto ezahlukahlukeneyo. Ndiyabulela kakhulu ke, ndithi ngabudede ubumnyama kuvele ukukhanya, budede ubumnyama kuvele ukukhanya ezimpilweni zenu nonke enindikhanyisele.